Chunga chu, pon chu, pon. Kai to mo. Kai to ken me. Kam kan. Hala, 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 hala. Hala, hala, hala. Matu, matu. Achoi mang. Kapa ngaitah Pakai, kagenthei ni nangman kamcheng nei hemun. Athi kahi dinga, leiya kona kathoh kit ding Pakai ama. Atoh man phat ding, set ding, atoh man sang dinga kon ding Pakai. Hijongle nangman lungset tah in dalhah in sumite, vangboh a phatthei boh dinga, ama khusai chunga naracha keima napanpi ning a kipa thu seiya, ka Pakai Jesu Christa mina katao kahi. Amen. Apen kum 1963, apen tarik 12 lha thum, kum 2025, tumun ni simdoh in kating, phat cha khat sim taute. Kamite athisa hingdoh kitna, atahsa thou kit ding. Lhankhu a jalsa thouvin tin, kipa la sauvin ti. Daitui leiset achap nu bangin, mithi ho choh hingin, choh hing kit in Pakai. Lhankhu ho, kamite kivin ho chu hongdoh inting, aboncha kapuidoh tengle, Pakai kei hedoh tauvin ti. Asung uva kahu lhalut inting, kachoh hing ding, agam sunga kachensah ding ahi. Chutah le Pakai kei hedoh tauvin ti. Ti hi Pathen thun kasopite ithoh kit diu asei e. Hallelujah, Pathen thangvah in na. Kivui jongle ithoh kit diu. Ama eiho thahna pang lou, ama thahna pang nga, eikaithou diu. Kamite lhankhu kahondoh soh teng in kakaithou diu, kipa Pathen chun eikaithou diu. Hallelujah, Pathen thangvah in, amen. Ni na tao ni tin, kum khan ni tao te. Pakai hatchungnung pen, kin jouse, kagollhang te, katangval teu namanchah uva. Khutsung khengsun a beihel a Pakai, ti kasopi lungdamsa Pakai. Thokit dinga hi kum, kholmun a hi Pakai. Kon koi thei tah jeh uleh, tua in lam jong na kalsong kit ding kahi tah jeh un jong namin loupi kon thangvah uve. Ka program teu sunga, kasei khel lou jouse le kasei val lou le. Nei ngaidam un lang Pakai, ami vang, khomite, insung mite, cha nao te, na phatom te um le. Lungdamsa chung le Pakai nangman phatthei neiboh peh in katao uve. Ka Pakai Nazareth Jesu Christa mi lungsetna, Pa Pathen, ngaidam in Lhagao Theng panpina chun, houbung mite, thokit Pakai chun, eima chichan eiumpi jing tauhen. Amen.